Kua riro tītapu tētahi o ngā tohunga tito waiata o te ao Māori ki te pō. Nō te mutunga wiki kahorī nei hinga ai a Tommy Taurima, e 83 tau tōna pakeke. Tērā te nuinga o tātou e mōhio nei kua rongo rānei i ngā tino waiata, pērā i a Te Rina me Kōtiro Māori, he mea tito e te uri o Rongomaiwahine i roto i ngā tau. Waihoki i hau tōna rongo ki te mata o te whenua, mōna i hāpai ake i te rangatahi ki te rāngai whakangahau. Kāti, kei Kahungunu marae i Nūhaka te kuru tongarerewa rā e tīraha ana, ā, e whakaekehia ana e te tini ngerongero. Ko tā tātou kaikawe kōrero ko Hānia Douglas tētahi kei waenga i te makiu. Hānia. Āe, kia ora Orini, ka tika tēnā kōrero āu, ā, he kaha te whakaekea o te taonga o te mate e te, e te ope i te rangi nei. Ā, ko te ope katahi anō ka, ka kuhu atu, ka tomo atu, ā, nō Waihīrere, nō Te Whānau-ā-Kai, ā, me tētahi o ngā irāmutu ake a te tangata nei. Heoi anō, ā, i tēnei rā i waimarie atu au ki tētahi o ngā karanga tamāhine, ā, a te taonga o te mate nāna i hou ai te rongo o te mahia ki te ao. Tommy Taurima, he tangata nāna i hou ai te rongo o ngā ingoa pēnei i a Rongomaiwahine, Kahungunu, Ruawharo me tana irāmutu puiaki a Te Rina Pomare. Te Rina. I know that it was his love for me that he expresses in it and I appreciate his love. I kawea e Taurima āna waiata mō ngā tūpuna Māori i te nukuroa o Papatuanuku. Hei tā Pōmare, inā te tangata pūkenga nui. He's always been witty, he's a witty man, he's he's been a humorous man, he's very fussy man too and especially when it comes to performing and and that's part of the reason why he was so good. I like English melodies that, that, you know, that appeals to me, but I write my own music as well. Mahue mai ana āna waiata rau hei mōrehu ki te ao. And that he's left me those waiata to, to sing, to keep alive. I understand that legacy and um, I'm hoping to record those one day in honour of him. E takoto ana te taonga o te mate ki te marae o Kahungunu ki Nūhaka, hei āpōpō tukuna ai ki te kōpū o te whenua. A Hānia, i kīia rā e koe ka tukuna te taonga o te mate ki te rua kōiwi o ōna tīpuna, engari mō te roanga atu o ngā nekenekehanga, he aha ērā e hoa? Ā, āe, hei āpōpō tū ai te karakia whakamutunga mō te tangata nei ki te whare karakia Moromona i Nūhaka nei, ā, katahi ka nehua ki te wāhi tapu o Ruawharawhara. Heoi anō, ko te tono whakamutunga, ko te ōhākī a te tangata nei, kia, kia pai ai tana torotoro ki ngā marae katoa o Te Māhia i mua i tana, I mua i te mau i a ia ki tōna takotoranga whakamutunga. Nā reira, te āhua nei, ā, e whakatika ana tōna whānau ki te whakaea i tēnā hiahia ōna e Orini. Ka rawe ēnā whakamārama me tāu tū i i tēnei rā e hoa, tēnā rawa atu koe. Ko Hānia Douglas atu i Kahungunu Marae, Nūhaka.